Di ranaka itu paccallangkami na mariawa, massapatuki pole ri yawarana api ranaka. Na apinna ranaka, tengngerang ro ceritana wettunna lo diala pangulutta Nabi Adam api. Napake di lino. Pole di ranaka diala di pangulutta Jibril. Nelloi makkeda maga gana mello, makkeda malaikat Jibril, silloppo batu karomai. Makkeda malaikat Malik, aga masa Jibril silloppo batu karomai? Makkeda silloppo batu karomai, pada itu gak bisa nasuruh mika Puang Allah Taala, de bisa loppo na makkeda silloppo batu karomai, depa maka, depa nasa narapi lino, cappuni lino, manguni, hancuruni. Makkedani malaikat Malik, makkedani malaikat Jibril, sitengngana napale mala. Atini nisfaha, sitengngana malanga. Cappu amma lino, makkedani malaikat Malik, namu sitengngana lino, de tau nulle mpau lino. Mangu lino, hancuru. Atini mithqala dzarrah. Ko mappakitu pole cedde na bamo lakka. Aga kaminang beccu pada licek-licek. Aisa licek-licek itu. Atau nu luttu-luttu biasa ko jendela. Itu ko nakanni matesso tu luttu-luttu tu biasa diakkatenni ya, biasa cucu le rottu ko beccu. Diakkatenni digade jeppu. Sekali dapat sakasi. Itu yeppu beccu, mappakkuro beccu na apinna ranaka nala pangulutta Nabi Adam nati nonno di lino. Napi napalesso, makkanre maneng siwa-siwa, termasuk aju-kajungnge, mangu battue. Apa yang terjadi? Benengnge de namagatti nala ero pangulutta malaikat Jibril, api napalisu di appungenna cappu lino, Pak, Ibu. Aga pale monro? Rumpunna mani monro, enaro dipake makkukkue. Ko makkanre api di pasae, wahe, dia mali di bolae langsung. Itu luar biasa, Pak. Jadi rumpu-rumpunna, Pak. Magai. Lo mupi. Lo mupi, mita mupi mata warna aga mate. Belum tentu tama ki ranaka. Nasaba tania tu rana, tania tu dupakkasiawe, setengah napatama ki suruga pammase. Iyaro disappa makkukkue, pekko bicarana naturu pammasena Puang Allah Taala. Salah satu tanrana, Pak. Narekko dulleni bale pakkutanae. Aga ero pappebalina pakkutanana? Ko makkeda malaikat Jibril, malaikat Mungkar Nakir, ya. Man rabbuka, niga puammu? Aga pappebalina, Pak? Hah? Niga puammu? Man rabbuka? Ibu, apa pappebalina? Bali meni makkukkue. Taro meni malengo. Pada dia malengo, dianggap itu matu terus. Sedangkan lagi malengo belum tentu dia ngerang. Aga pappebalina? Bisa mete, tapi mitauki poi. Pak, mitauki salah. Iya. Ero makkukkue biasa, itu biasa, tinggi biasa mah. Nasaba selalu mitauki salah. Lebih mi mitau salah daripada de sisa gaga. Iya ko puraki salah, kamu lala dipatuju. Tapi ko de sisa gaga kato salah. Aga lo dipatuju. Nah. Cuma ke dipapperin, Allahu Rabbi, Puang Allah Taala, Puakku. Tengngerang iro di? Belum tentu. Pak, tania rodo timutta bali. Tania timutta. Aga pale? Rasa. Eh? Rasa. Iyanatu passabareng. Eh? Napagguruki Nabitta. Baci rodo ku ele sibawa wengi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyyan wa rasula. Minimal raditu billahi rabba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bapak Ibu, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, orowane makkunrai, jamaah takziah yang insya Allah yang engkae riamasei ri Allah Ta'ala. Werekkada yang kaminang sipato ri pakkuling-kuling iyanaritu kalimat alhamdulillah. Karena Puang Allah Ta'ala engkai simata pinrengiki umuru nennia pakkulleng, kesehatan, kesempatan, sehingga natopada engka siuju rupa, siwollong-pollong, siraga-raga ri lalenna iye bola tudangenna keluargana almarhumah tomatoa malebbita Ibu Hajah Tawasa. Mamuare hadireketta ko mai, insyaallah mancaji paddaga-raga lao ri keluargana alena almarhumah. Enrengnge mancaji pabbura, karena engkanai nakenna paccoba pole ri Puang Allah Ta'ala, mamuare nassabari nalisu sumange'na. Rimakkuannanaro tomatoa malebbiku, ri munri de' napakupatterui, wello pemeng pole ri olo lebbiretta maneng, bara makkulle engkaki paccinnongengngi atitta, enrengnge riikhlaskangngi atitta, riniakengngi appalanna surah Al-Fatihah, rikiringengngi, ripatatteppangengngi lao ri alena almarhumah Ibu Hajah Tawasa. Namamuare nassabari surah Al-Fatihah iya engkewe riniakeng appalanna ripatatteppangeng ri aga senna tomatoatta Ibu Hajah Tawasa. Engkai riaddampengeng dosana ri Puang Allah Ta'ala, na riallomo-lomong onrong-onronna ri lalenna kuburu'na. Na insya Allah turungngi pammasena Puang Allah Ta'ala. Ala hazihi niyati wa ala kulli niyatin salihah. Ila hadrati Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila ahli baitihil kiram, wa ila ruhi Hajjah Tawasa. Syai'un lillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Mabiasani rengkalinga haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Rimakkedanna, "Idza mata ibnu Adama," engka makkeda, "Idza matal insan inqata'a amaluhu." Ya. Narekko mateni anak eppona Adam, mappettuni amala'na. Nah, iye parellu ribahas iyede mengenai masalah werekkada atau kalimat inqata'a. Iyaro inqata'a, iya, iya engka iya ripahangi di biasana makkeda mappettuni dena gaga amala'na. Makanya dena naperlu dikiringang surah Al-Fatihah, dena naperlu diello doangang. Iya, dena naperlu ko disiare ko guru'na. Iya, pada semappettuni. Ini tomatoa malebbiku engka hadir. Iyaro inqata'a, iyako bahasa Arab, bettuanna ada mappisauni. Ya. Dena na dimakkamala, nasaba mateni. Itu sudah berhenti. Makanya itu tomatoa malebbiku, memang iyaro to matewe de nanulle makkamala, tapi amala untuk totoe lokka ri to matewe, itu de napaja mappettu. Makanya itu kan engka illa di munri, termasuk iyaro do passidekkana. De napaja simata mallari iyaro appalanna, narekko pura massidekka misalnya di masigi atau lalengnge dan lain-lain sebagainya. Makanya itu narekko massidekkaki di masigi aja na ceddi bang masigi. Namu 1000 rupiah, namu ko marelli ya, namu 500 rupiah kulle pake seddi masigi. Teppa-teppa maki direceh-recehan. Sebab wedding jaji ke masiji de na terru-terru tauwe napake ro masiji, sehingga ero appalangnge mappettu. Ipega-pega ki monro masiji, ero gasenna mita masiji, sidekka maniki monro cedde mana. Iya, sebab wedding jaji ero nassabari, insya Allah matti amala'ta de napaja mappettu. Narekko mate ki. Iya. Yang kedua, iyaro gurue simata mappagguruangngi paddissengenna, ya. Yang terpenting sebetulnya adalah walad. Nah, ini walad. Iyaro walad de nakkeda ibnun. Nabitta napoada walad, karena iyaro werekkada walad, tennia ba anak rijajiang. Termasuk sahabat-sahabatta, keluargata, ya. Dan sisa-sisata, imagi itu amureta, sappisetta, anak-anakta, nure-nureta. Iya. Narekko engka simata kiringengngi parello doa nennia baca Al-Quran atau massidekka atas nama to matewe, itu namanya waladun. Jadi anak-anakna yang kena salai si anakna pengaji. Tellu di. Jadi ana magaga tu massidekka atas nama deh. Pamegata tu tena massidekka pa semappettunya malakna, dena nalo kiringangi baca Quran, dena nalo siare ko guruna dan lain-lain sebagainya. Padahal waladun itu ya tennia bawang anak rijajiang, teman-teman lebih itu sudah lebih itu. Iya. Sebenarnya kongkani tadi ko guruna dena tu galaleng natajeng-tajeng sangadinna. Iyaro denre amala-amala mallari termasuk perlu anak-anak. Iya. Riolo iyaro pangulutta Imam Ahmad. Makkedai pangulutta Imam Ahmad bin Hambal, iyaro massiara ko gurue bid'ah. Iyaro bacaengengngi surah Al-Fatihah, ya. Aga senna, iyaro bacaengengngi parello doa nennia surah Al-Fatihah. Yarega aya-aya Quran lao ri to matewe, de'na natarimi Puang Allah Ta'ala. Tapi engka seddi panrita bantai. Ya, de'na seddi bas tengah, tapi mega hanya seddi langsung-langsung bantai rotte. Asenna Imam Ibnu Qudamah. Ya. Imam Ibnu Qudamah. Magi ero Imam Ibnu Qudamah napadangi alena pangulutta Imam Ahmad bin Hambal. Meloko ga massakkarang ero riwayat. Iya engkewe pole ri pangulutta Ibnu Umar, anakna pangulutta Ibnu Umar. Purai napuada makkeda narekko mateka, bacangengnga pammulanna surah Al-Baqarah sibawa dua ayat paccappureng. Itu biasa narekko mabbaca-baca ki di bolata, apalagi lo tama ramalang. Biasa tu idi, iya. To kampongnge, menre di kotae, di biasa tu. Iya, ada-ada tadi kampongnge, Pak. Narekko melo tama ramalang, mabbaca-baca ki to. Iya. Tujuannya ro mabbaca-baca ki sitengenna, ajaki nengka muttama ri uleng ramalang, rigo engkana engka mupa dosata tassesa, terutama lao ri padatta rupa tau. Makanya itu, engngerangi. Terutama yang pertama, to duae pajajiatta. Yang kedua, keluarga-keluargata, saudara-saudarata. Yang ketiga, tetangga-tetanggata. Yang keempat, sideppe ajamatta, sideppe balu-baluta, dan lain-lain sebagainya. Tongke pura dilolo atinna. Imagiru kede-kedota, yarega werekkadata, lolo atinna, elo adampaki. Iya. Ini teman-teman lebih yang hadir. Makanya itu, makkedaki, mari kita menyambut bulan suci Ramadan. Bettuanna ada uleng mapaccing, sitongeng-tongenna, narekko meloki tami uleng mapaccingnge, mapaccing memenni diolo, supaya de'na setengah mate matu ri uleng Ramadan. Engka to nappi sipulo mita kuburu, tama uleng Ramadan. Atau purami malleppe tauwe. Sika-sika jolona leppereng. Paccingi memenni dosata. Ini teman-teman lebih kencang. Narekko engkani pole karebanna uleng Ramalang tama, maka itu selamat menyambut bulan suci Ramadan. Sujud syukurni. Nah, sujud syukur ni. Aja to massempajang syukur. Sebab desa kadang kain kelima kada sempajang syukur. Yang ke sujud syukur. Iyako sempajang syukur, de' mabbicara rugi. Tapi ko sujud syukur, insya Allah, muloki mabbahasa Inggris jadi to. Iya. Bahasa Ugi dipake. Iyako purani makkeda, "Alhamdulillahi rabbil alamin," takko urapimi uleng Ramalang. Iya. Ilalenna sujudta, ribaca makkeda, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Minimal wekka tellu. Nappa mabbicara Ugi ni, aga bicara Ugina? Oh, Puang, tawereng laloka kesehatan, pegau'i pakkasiakku lao riko ri lalenna uleng Ramalang. Muloki mappuasa ko malasaki. Itu dulle. Muloki lokka mattarawe, ko stroke-ki. Itu dulle. Jadi, aga pammula dellau? Kesehatan. Sujud syukurta ero delloi. Yang kedua, oh Puang, tawereng laloka pakkelo, kemauan. Muloki, ya, mungka kesehatan narekko degaga pakkelo, sehat-sehat. Ah, lebih lewu, sehat matokiro. Daripada lokaki mana mattarawe. Labo si batu sinetron, de' si bisa sambunganna. Nah, ini. Apalagi makkukue, saya mohon maaf teman-teman lebihku. Saya kira dirasa tuh kadang-kadang lebih megai, iye HP daripada pakkasiang. Lebih megai iye WA e, dibalasi grup tassiaga. Tegaga engka dewana 20 e. Grup angkatan SMA, letti SMP-na, letti sesama pabbalu, letti grup keluarga e. Lettoi grup pada-padanna nenek-nenek. Iya. Silettinna. Siacculei wettunna beccu. Lo mana dibaca, dibaca. Akhirnya apa yang terjadi? Lebih mega ro wettu tabbalasi WA e, menonton YouTube, degaga gunana, yang penting mappadicawai dibanding daripada majjelli dia Quran. Nah, jadi sehat sih kita, tapi degaga pakkelo. Aga pi, namuloki ko de diulle. Melo toki di Puang Allah Taala, Puang, tawerengnga pakkulle untuk pegau'i pakkasiakku lao riko ri lalenna uleng Ramalang. Aga pi, oh Puang, tawerengnga apatiroang, petunjuk. Panamuang engka kesehatan, engka pakkelo, engka pakkulle, narekko degaga apatiroang, petunjuk pole ri Puang Allah Taala, biasa to dipassala-sala sempajang tarawih. Aga yaseng dipassala-sala sempajang tarawih? Tanya sempajang tarawih sala-sala, sempajang isana. Engka to lokka mattarawe? Iya, lokka tengnga mattarawe magai. Iya. Lettu di masjid e na sempajang isa, mattarawe bawang. Wah, elo sigacceri sempajang isa sibawa ceramana mitta ladde. Lopi mattarawe tenna pertama. Leppa jolo maddomeng, leppa jolo magosip, leppa jolo magame, leppa jolo mita WA. Lopi mattarawe nappa pada tama. Iya, memang pole mattarawe tapi dena pole massempajang isa. Nah, syaratnya itu mattarawe ki harus massempajang isa ki jolo. Ah, dena di mattarawe te narekko dena pun massempajang isa. Pekko ini boleh nah. Iya. Jadi carana narekko terlambat ki, accemaki. Jadi ko nia'ni ri mange, wakkatte massempajang sunna tarawih dua rakaat. Iya. Nah, karena Puang Allah Ta'ala, idi aga tosi niatta, wakkatte massempajang isa, parellu patang rakaat, makkaccuena karena Puang Allah Ta'ala. Maccema toki di mange. Kasi pale laleng, Ustaz. Masa lo sempajang tarawih dua rakaat, nappa sempajang isa patang rakaat, nappa lalo to panritata. Pekkogi carana? Matu narekko tudanni imangnge mabbere selleng, aga senna mattahiyya. Yekko mabbere selleng imangnge, attaruni ditetto, pattarui patang rakaat. Aja ta mabbere selleng. Dena magaga. Ah, dena magaga. Jadi narekko loki makkaccueri sempajang sunnae, idi loki massempajang parellu, itu nappa lalo to panritata. Iya. Apalagi narekko salat sir. Misalnya sempajang loro. Menreki Juppandang. Tiba-tiba narapi tella-tellaki cedde lepa di masiji, nasaba mabela-bela nappa ke masiji. Tamani ternyata purani massempajang tauwe de. Engka tu dita massempajang. Accuepi koro. Iya. Ternyata sempajanna sempajang sunna. Dena magaga. Idi tette niata sempajang parellu. Narekko purani mabbere selleng, tettoni idi. Paggenne'i sempajatta patanraka. Itu dena magaga nappa Allah tu panritata. Itu teman-teman lebih ku engka hadir. Yang kedena diakkacueri sempajang to mate. Nasaba dena patanraka, dena duanraka, appami takabbere. Nah, jadi ki massebbo. Aga lo disebbo. Nasiraka dena digarakana. Nah, itu teman-teman lebih ku engka hadir. Jadi gitu ya. Saya kembali, jadi sebelum tama ki uleng Ramalang, paccingi memang dosa. Itu biasa nengka mabbaca-baca. Engka si coba mabbaca-baca naseng bid'ah atau musyrik. Nah, pekko menurut idi, iya biasa dipigau. Hah? Biasa ki mabbaca-baca. Aku baca-baca tu rata-rata jarang bapak-bapak mulai mabbaca-baca, ibu-ibu. Hanya ceddi tu bawang nacana Nabitta. Dena maladde iyaro do, artinya iya ko makkunrai malemma-lemma iyaro do anunna, malemma-lemma aga senna iyaro do mentalna, de to na maladde dianjurkan lo ke mita kuburu. Magi loka masi matu mita kuburu, naterisi, nasesseke siale. Wih, mate mani. Semangat Nabitta alena rohunna nyawa. Nah, itu. Nama lalompo umuruna, depa nanu, ndak bisa. Makanya itu, nacalada Nabitta, makkunrai makkoe loka mita kuburu. Nah, ini teman-teman lebihku. Jadi, ya ko mabbaca-baca ki, aga dibaca. Sininna ero tellaota dibaca. Iya. Tapi lebih riolo meloki jolo assalamaka di Puang Allah Taala, ya, natu naka diaseng doa salama. Ya, ko doa rasulu ka salawa. Doa salama. Nappani dikiring mani ro tellaota. Ya. Parello doang atau minimal surah Al-Fatihah. Insya Allah, narekko dikiringangi surah Al-Fatihah, de to gaga lisu lettu tu. Iya. Biasa ki makkiri ko ki lisu berarti de to na lettu. Tapi ko de to gaga lisu lettu tu. Kata tu tau nasadena lettu, iko kalau terima. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Ana inda dhanni abdi." Majeppunna iya pole ko di kapanna atakku. Nah, iko lettu di kapang lettu, insya Allah lettu tu. Iya. Ini pada-padana denre surah Al-Fatihah ke dikiringan denre Al-Fatihah. Nah, sekarang teman-teman lebih ke surah lebih ke hadir. Pesan saya yang kedua, makkukkuewe keki monro di lino. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Yudabbirul amra minas samai ilal ardi, tsumma ya'riju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun." Puang Allah Ta'ala matoro urusangnge pole di langie. Nonno ri tanae. Berarti idi sitenganna iya pole tegaki. Oh, tanaiki, Pak, pole tegaki. Ya, kada pole ko ka mappakkai. Iya. Telo lisu, telo lisu di kampungku. Iya, cocok itu. Kampung lino. Tapi hakikatna iya pole tega asaletta. Ya, ko mate ki aga dipau. Mate, mako kata mate ta aga dipau. Ko kata mate. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi pole koki di Puang Allah Ta'ala. Sekarang tanaiki, Pak, Ibu, tissa mulalengi lisu. Pole koki di Puang Allah Ta'ala, loki lisu memang kuro tissa mulalengi. Loki ba menre Juppandang, na de dissa lalengi, bisa-bisa pusaki. Menreki di coppo bulu, ki menre di coppo bulu Meru. Tapi dissami makkeda, oh, coppo bulu, ita koro, oh, nyameng pa, apa, nyameng ita lalengi tu. Sekalina menreki pusaki, naturungi puse. Magai, nasaba de dissengi lalengi. Apalagi perjalanan menuju kepada Allah. Hati-hati, Pak. Iya. Dena manyameng lalengi lisu di Puang Allah Ta'ala. Tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Coba. Iya ko allalengengnge lao ri Puang Allah Ta'ala itu, bilanganna sessomi mallaleng ko lao ri Puang Allah Ta'ala, pada laona 1000 taung allalengengnge ri lino. Coba sessa. Makanya itu narekko makessing-kessingni tasedia rodo sempajang-sempajang berejamata, sempajang sunnata. Iye, pakkasiya-pakkasiya sunnata. Aja lalo tasebbo-sebbo kasi. Pada disebbo ciceng, manyameng-nyameng seddi de lo mabberejama, manyameng-nyameng seddi lewuki. Au, tajeni, maressa tu memang lisu. Iko engka pajaba ditikke. Cilada lisu memang asenna. Ko engka tokoh masyarakat, masolang asenna di tengahna masyarakat, silada paling itu. Kalau ada pedagang yang bangkrut, susah merecovery kembali itu usahanya. Masussa tu. Luar biasa. Makanya hati-hati narekko makessinni rodo onrota. Matanre-tanre ni onrota, hati-hati ki. Iya, hati-hati ki Bapak Ibu sekalian. Dena weddikki mattempu-tempu, dena wedding dibiarkan ya ro. Nah, dena dibiarkan. Pasal Pak Manu, pasal Pak Manu. Kalau ini yang kita jadikan dalil, teman-teman lebih kuat. Masussa ki lisu memang. Nah. Secara syariat, engkaki makkokkoe ri lino. Loki manguju lao ri Puang Allah Ta'ala secara syariat ya. Tentu, iya, harus jolo pi riasengngi amatengeng. Narekko mateki, tegaki lao, lokaki di kuburu'e. Lokaki di kuburu'e. Minimal, ini minimal dua pakkutanana malaika'e harus dibali. Iko de to lolos ko bahaya ni. Aga pakkutanana pammulang? Man rabbuka? Setengah itu ko alam ko kubur itu lino mupa. Alam kubur itu masih alam barzakh, itu masih ada unsur dunianya. Tania pa akhirat kuro. Iya, itu terminal. Biasanya terminal, onrong leppa-leppang gitu. Pada mati di lino. Kekini lalenna parimanana pun, aga sanindota. Koni lino. Masih lino ya, ro? Iya. Jaji siki lokka di lino, lino memang ni dionroi. Lecceki di kubur itu asal alam barzakh, alam persinggahan. Tapi sudah bisa mengintip akhiratnya. Makkeda mappakko matu. Makanya itu engka to monro di lalenna kubur na pada mi laona to matinro cinampe, nappa moto, cina loko seddi matinro, padahal maddatu taunni, massebbu taunni monro kuro. Nah, iya perlu disappa. Pangulutta Nabi Musa massempajang mupa ko lalenna kuburu'na. Jadi ko mate tu tau, de'na iya manenna to mate innalillahi wa inna ilaihi raji'un, hanya engka to de'na raji'un. Gangka bawa innalillahi. Majeppunna idi napunnaiki Puang Allah Ta'ala, tapi de'na lisu magai, pura pa jolo digalanta di ranaka. Tenggera biasa ko di kampong ni. Ko makkeda te maggalantang. Galantang boco'e. Oh, diremmeni, disikakini, diperrani dak gappo-gappoanni, kata matu tu dipakkuro di ranaka. Iya. Kata matu diremme-remmeni we rinso. Mapaccinni. Kata matu tau de'na digalantang, de' tau diremme we rinso, magai. Pura dipake mapaccingi, paressa-paressa, wah, de' perlu disessai, utama pe malamari. Engka to matu mappakkuro. De'na perlu, matteru dipattama di onronna di suruga. Ini Bapak Ibu sekalian. Nasaba memang ini asal datang mulai kuki di suruga. Tegi dipancaji pangulutta Nabi Adam. Kan ko suruga. Mappake tu ustaz. Magi pada nasala suruga malanggari. Gara-gara Nabi Adam ya, kan kena lino ki, to menderita ya. Minyak liwa sessa. Lima ni Indomaret udah depa gaga. Leppa topa di Alfamidi tattellu. Cappu mana minyak di Surinda lebih-lebih pia. Ressa apa gara-gara Nabi Adam nih ya? Nah, katong ke di lino ya menderita. Ini Bapak Ibu sekalian. Aja tapassari Nabi Adam sibawa Siti Hawa. Dalam kitab-kitab agama lain itu termasuk kitab perjanjian lamanya itu Kristen, ya. Justru pangulutta Siti Hawa napassala. Bahasanya di situ Eva, Hawa. Gara-gara Hawa itu na to menderita di lino. Mebbusi pelanggaran. Iya, napaccetoni Nabi Adam, nabuanni no di lino. Monroni menderita. Iyaro ri suruga, Pak, Ibu, degaga watakkale pada iye. Ndak ada ini. Nasaba alam surga itu alam roh. Tania alam jasad, tania alam watakkale, tania alam nyata, bukan alam syahadah. Alam roh, makanya kuro degaga dise watakkale. Makanya de nulle mana te kuro. Iya mani tu nengka tubuh kasarana Nabi Adam nonno di lino. Makanya keda hubungan biologis, hubungan badan, hubungan jasmani, melahirkan anak. Jadi ya namanya, ya mani tu nengka anakna pangulutta Nabi Adam, kumani di lino. Nasaba degaga sehubungan badan kuro di suruga. Kenapa? Karena semuanya roh. Nah, lo mupi pasali Nabi Adam. Iya, benengnge degaga Nabi Adam melanggar sibawa pangulutta Sitti Hawa, deki ga di lino. Degaga tau lainna masih padua ku di suruga. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Sekarang loki lisu koro. Salah satu syarat untuk lisu koro harus melalui namanya alam kematian. Nah, ini mesti mega calon kepala desa. Lebih 700. Iya, lebih 700, padahal lebih ba 100 lo mancaji desa itu. Udah 10 saya di pemilihan kepala desa. Iya. Lebih ba 100. Engka to makkuli-kuli mancaji calon, de nakenna caji. Calon mi calon, calon gubernur, calon presiden, tabe kappa tapi de nakenna dipilih. De nakenna mancaji presiden. Engka calon kepala desa makkoto. Wekka dua, wekka tellu de nakenna jaji. Tapi ko calon mate, kira-kira de kenna jaji? Ko calon mate, pasti mate ki. Sekarang taneki, mitau ki mate? Hah? Itu nih. Oh, memang nih. Oh, memang nih. Pada sesuatu mata lihat makan dosa sele ku dena deupun. Anakku memang nih. Kalau lo aja menteri dia tadi minta mati dia kubur aku ini. Hah? Iyaro matengnge ditauri, de ditauri pada-pada, tetteki mate. Iya. Hanya persoalannya siap buki ke makkokkoe. Siap buki makkokkoe? Siap. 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 Siap ki. Siap ki. Siap. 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 Engngerangi. Di ranaka, Pak, taddampengengka Ibu. Di ranaka itu paccallang kaminang mariawa massapatuki pole ri ewarana api ranaka. Na apinna ranaka, tengngerang maro ceritana wettunna lo diala pangulutta Nabi Adam api. Napake di lino. Pole di ranaka diala di pangulutta Jibril. Nelloi makkeda maga gana mello, makkeda malaikat Jibril, silloppo batu karomai. Makkeda malaikat Malik, aga muaseng Jibril silloppo batu karomai? Makkeda silloppo batu karomai, pada tegarissa nasuromi ka Puang Allah Taala, de silloppo na makkeda silloppo batu karomai, depa makkeda, depa nasanarapi lino, cappuni lino, manguni, hancuruni. Makkedani malaikat Malik, makkedani malaikat Jibril, sitengngana napale mala. Atini nisfaha, sitengngana malanga. Cappu amma lino, makkedani malaikat Malik, namu sitengngana lino, de tau nulle mpawi lino. Mangu lino, hancuru. Atini mithqala dzarrah. Ko mappakitu pole cedde'na bamo lakka. Aga kaminang beccu pada licek-licek. Aisa licek-licek itu. Atau nu luttu-luttu biasa ko jendela. Itu ko nakanni matesso katu luttu-luttu tu biasa diakkatenni ya, biasa cucu le rottu ko beccu. Ya katenni digade jeppu. Sekali dapat sakasi. Itu ya pu beccu, mappakkuro beccu Nabi naranaka nala pangulutta Nabi Adam nati nono di lino. Napi napalesso, makanre maneng siwa-siwa, termasuk aju-kajungnge, mangu batue. Apa yang terjadi? Benengnge de namagatti nala ero pangulutta malaikat Jibril, api napalisu di appungenna cappu lino, Pak, Ibu. Aga pale monro? Rumpunna mani monro, enaro dipake makkukkoe. Ko makkanre api dipasai, wah, dia mali, dibolai langsung. Ini luar biasa, Pak. Jadi rumpu-rumpunna, Pak. Magai. Lo mupi. Lo mupi, mita mupi mata warna mate. Belum tentu tama ki ranaka. Nah, Nasaba tania tu rana, tania tu dupakkasiawe, setengah napatamaki suruga pammase.